Fitibir 10 nombor hótara drone óilde S-70 Okhotnik drone. E Okhotnik drone gín óilde beca beci hótara hoóde Raciyar drone. E Raciyar drone gín beca beci hótara, e drone gín beca beci high speed loiyóre uri fare. Ar e drone gínor design óilde steel or design. Aró e drone gíne beca beci lamba time loti akácot uri uri tái fare. Fitibir 9 nombor lerai hótara drone óilde Predator C Avenger, Amerikar. E drone gín beca beci hótara hoóde drone. E drone gín óilde type of advanced combat. E Amerikar drone gín óilde aró jet power high speed loiyóre soli fare. E drone gín design goijjé de beca beci high strike ókkolla buliyóre. Fitibir 8 nombor lerai hótara drone óilde Cainar CH-5 Rainbow drone. E drone gín óilde type of combat. E drone gínor feature óilde large payload capacity high. E Cainar drone gín beca beci export gore de Asia mazé ar Middle East mazé ar Africa mazé. Fitibir 7 nombor lerai hótara drone óilde US er MQ-25 Stingray. E Amerikar drone gínore design goijjé de no bahini ókkolla buliyóre. E Amerikar drone gín óilde beca beci hótara hoóde drone, beca beci atok hoóde drone. E drone gín beca beci atok goríyóre design goijjé. Fitibir 6 nombor lerai hótara drone óilde United Kingdom or Taranis drone. E drone gín óilde beca beci hótara hoóde drone. E drone gín óilde aerial vehicle hísafe use gore. E drone gínor feature óilde stealth technology loi design. E drone gínore aró dekíte beca beci taajjub lage de, endilla hótara hoóde drone. E drone gíne beca beci lerai mazé advance. Fitibir 5 nombor lerai hótara drone óilde Israelor Heron PTP drone. E drone gín óilde beca beci hótara hoóde drone. E Israelor drone gínor feature óilde electronic warfare capability. E drone gínore Israelor defense force e long range olla buliyóre use gori táke. E Israelor drone gín beca beci hótara hoóde drone duniyar mazé. Fitibir 4 nombor lerai hótara drone óilde Cainar Wing Loong II drone. E drone gín óilde beca beci hótara hoóde Cainar drone. E drone gín beca beci atok lerai mazé. E drone gín use gore de missile ókkol ar bom ókkol áñçaibolla buli. E Cainar drone ín beca beci popular de Middle East or mazé ar Africa mazé. Fitibir 3 nombor lerai hótara drone óilde Amerikar RQ-4 Global Hawk drone. E Amerikar drone gín beca beci lerai mazé hótara hoóde drone. E drone gín loi beca beci zuddor mazé advance. E drone gín use gore de Amerikar mazé ar NATO dec ókkolor mazé. E drone gín beca beci high altitude ar beca beci real time intelligence. E Amerikar drone gín beca beci hótara hoóde drone duniyar mazé. Fitibir 2 nombor lerai hótara drone óilde Turkir Bayraktar TB2 drone. E drone gín óilde type of tactical armored drone. E drone gíne long time loti beca beci uri fare, beca beci bari bari missile ókkol nizai fare. E Turkir drone gínore beca beci use gore de Syria mazé, Libya mazé ar Ukraine mazé use gore. E Turkir drone gín beca beci hótara hoóde drone duniyar mazé. Fitibir 1 nombor lerai hótara drone óilde Amerikar MQ-9 Reaper drone. E drone gín óilde beca beci hótara hoóde drone duniyar mazé. E drone gíne deri foijjonto uri tái fare ar high speed loiyóre uri fare ar missile ókkol beca beci nizai fare ar e drone gínor mazé beca beci bom ókkol ó mari fare. E drone gínore use gore de Amerikar military ye air strike olla buliyóre beca beci use gori táke. E Amerikar drone gín óilde duniyar 1 nombor lerai hótara drone. Video gán sai bála lagile share goríyóre oinno zonore dekár suzuk gorí diban.